Jas lo. Wajib. Tahu. Nirsong. Hello friend, welcome back to my YouTube channel, Larson Family Vlogs. Oh, pini nelitum langsun nedam pu lasi nanglitum aphan paklang ponpo, jirpo atum pen. Terus nanglang bom, dam bomlo family. Yo, Jirsong, oh, Jirsong. Non nelitum dam bomlo. Yo, jirpo atum pen dopik yo. Sar kiri, hai bino. Jas hai bino. Oh, family atum non neli dampo adim. Hello hai lang. Cycle pensi dam man hedi. Lasi nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Yo, hai bino. Pu abang eh, Jirsong. Akuri Timung. Nelitum miskiver le hedi. Si nanglang bomlo. Lasi nanglitum aphan, an pen nanglitum nang support dunpo. Nanglitum akanghon nangpi dunpo. Nanglitum aphan ning chethelo. Lapen nanglitum video kelang abang subscribe ik det non. Kecheng pen kejut an lang ik thon. Lalo tangte nanglitum kecheng pen kejut nangchinipo. Lasi to. Nelitum Finally non nelitum le dampo, lasi nanglitum aphan paklang pon thu bompo de. Kenalo non nelitum langsun langsun non. Yo, langsun amen nalo. Lagi karo. Langsun amen chinine. First time si dun cheng lang. Langsun amen chinine thang la ta first time lang kedam. Neli ta non si first time lang. Non ladak nangdun bom mai. Line lo. Lasi nanglang bom de. To. Neli don marli atum non ke Tarabasa nangle chitlo. Klang pon bompo nanglitum aphan ta nanglang bomlo. Lake Tarabasa lo yo. Non Tarabasa nanglelo. Finally, don marli atum. Non abang la nanglelo. Ya. Arlam abang charleng umti don marli atum lasi. Arlu ne dalo. Yo. Back pon for lo lagi. Finally, don marli atum, non abang nangle chitlo. Yo. Mane cycle abang taksi bikangpo. Jo. Non nelitum dampo. Hai, GB. GB lo labang yo. Konat, kopi langsun amen lo? Langherang. Oh, Langherang. Yo, labang Jirsong lo. Apa mo ba Tokbi lo, labang Ingti lo. Sar kiri. Kamang kokok lo la. Dam bomlo yo. Ba ikeng masih dam bomlo. Cycle pon ne dan. Alam abang charleng. Yo. Dam bomlo. Yo, sang renti lo. Hoi. Oh, sang renti lo. Yas, Yas. Pu abang Yas lo. Pu abang GB lo. Tahu. Jirsong. Yo, kesang renti lo. Bomlo. Terang hato kat hoda. Konlo nelitum abang? Oh. Bang throk ni do ban. Ko rong ong joni ita lang lang sel. Dam bomlo don marli atum. Lasi hello hoi lang bon, hello lang ma. Hello lang. Hello hoi lang do. Nang pachi pan si bang. Lasi to. Nang kidnap. Nanglang bomlo. Oh, finally don marli atum. Le dampo tong adim. Ladak malo jo. Le dampo tong lang chinglu kangtung. Le dampo bo. Oh, le dampo lake yo. Kele lo, kele lo. Yo, nelitum abang apartian lo. Lasi, ko, na. Lelo te dak nangpaklang ponpo. Kri, pung lau, ning arong arong re. Gorom ong, lo. A place nanglelo, don marli atum. Yo. Bike theke bike lo yo. Hala jirpo atum abang eh, kechor mugi nam lok. To, itum ai dam bompo. Finally, don marli atum adim nanglelo jo. Dak abang adim. Dak abang first step lang bon. Lang bon. Jo nanglelo. Lasi nangpaklang pon bompo de. Ane nanglang pon bompo de ta. Ayo, yo, ya sa kue. Try yun lok lo. Coba di sok lo. Ala ke pamu aphrang man banai le yo. Lata langsun lo don marli atum. Jo, coba Jirsong. Ingti lo. Jo, ajok tame karlu lo. Lasi non neli ta arlu po. Iya. Hello pik ban nang japan atum he. Lele lang yo. Ya. Uish. Chat lo. Kacharleng leng thoi kalang lo. To de nanglang bom de la pule. Finally don marli atum nangle chitlo langsun along jo. Hello. Ladak abang last step lo, step do, pe kon step nang do ne. Step si. Jo. Lahelo non dak lang chinglu pala si nang pala, nang lang non nanglitum ba. Jo, don marlitum langsun jo. Last step lo dak. Jo, pen anjo kevang eh. Hello, pikan. Jo, lang ka. Lak ma lak le, oh ya. Lak, lak lo. Bro, re. Ipi ke lak ma lak le. Lak lo. Tada lo non chonglu po. Neli ta lang chonglu po, don marlitum ladak ano adim jo. Lano, lang chonglu po, gorom pikan. Oh no. Pulo jo Karbi tu nangpo non, koson ne dei. Adi te ini kekele, nang lano. Jo, non abang neli ta ne choi ke-vlog an lo jo. Kachonglu po, lasi nang lano dei. Non abang lang chonglu po, nang lano dei jo. Dari yo. Ba, kachinglu longlo yo, yo. Yo, chinglu longlo yo. Yo, yo, yo. Yo, kachinglu longlo yo. Ha, than to yo. Yo. Hey, chat, lo kada nangpon tin ba. Enjoy, family tu. Nanglitum ta nang-enjoy tame. Yo, pini tu ke enjoy sam lo. Yo. Yo. Tarkre. Merah ya. Family atum ladak abang last step lo yo. Tale. Yo, last step lo dak abang ke, jongsi lo yo. Ladak paklang po latum alang achunglu lo yo, lang abang de yo. Koson lo ke bache, tup chilom chilom le. Nang thano. Three. Yo. Yo, aning kacheparong ada family atum yo non. La Jibison pachon pada non yo. Yo. Yo, last step lo. Yo, ladak last step lo family atum yo. Yo. Yo, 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 la chinglu yo. Oh, anu ko, anu ko. Koson la anu ko ma? Oh, anu ko. Ladak ma last step lo family atum yo. Last step lo ladak abang de. Yo, don marli atum ladak ke last step lo yo, netum angthaksi si dolo yo. Tarkre, yo, tarkre. Yo, ladak ke angthaksi lo, netum do yo, yo langka. Yo. Non, non, lang chinglu ajat lo yo. Non abang ke. Chip hai hui choi pula kan. Non abang ke, chip hai chopo yo. Yo, tarkre. Non chip chopo, lasi. Yo. Oh, family atum non abang ke kedam songdeng lo yo, lang chonglo ajat pen. Oh. Dam kilo, kedam lo. Mentu lo bang pipo ne? Ha? Sarkri? Lahe. Ha? Sini ni dalam kok. Rahul, mentu lo bang pipo ka? Mening lo de. Non abang aber si step si abang lo yo. Pu e bong lo bong. Pu e. Nah, netum class ni lo. Ala pu ba bong. Tum yo. Yo, kaya. Yo, la bong. Pu abang dolo. Yo, don marli atum lahai lo yo. Tarkri. Ladak kachonglu suma. Ne fencing rangdak lo. Fencing rangdak lo. Yo, la, la, coba lagi, waktu lo yo, coba. Oh, jai. Ya. Oh, la jirsong lo yo, nangpaklang yo, jirsong yo. Labang jirsong lo yo. Lahai ta bang akhai ta lang nangchini lo. Bang ke hem idam thulo yo. Lasi pini a-video bang la-an si pajutpo. Lasi mo next abang le chetong thulang kadokave ta. Non bang pajut lo yo. Lang chonglu ejat pen hem chedam lo non bang ke. Lasi pini a-video bang la-an si pajut kokpo. Lasi bye bye kadokave ta, domin thakme de ho.